witam serdecznie wszystkich w Brzeźnicy. Dzień dobry Państwu, witam tutaj wszystkich gości, przede wszystkim rolników, parlamentarzystów. Witam na tej pięknej uroczystości. Serdecznie witamy parlamentarzystów, którzy tak licznie dotarli dzisiaj na nasze święto. Witam eurodeputowanego Bogusława Liberackiego. Serdecznie witamy w Brzeźnicy. Witamy naszych lubuskich posłów, panią Bożenę Bukiewicz. Witam serdecznie. Witam pana posła Bogusława Wontora. Witam serdecznie w Brzeźnicy. Witam pana posła Klaudiusza Balcerzaka. Witam serdecznie. Tak dużo gości do nas dojechało, że nie chciałbym tutaj, proszę państwa, kogokolwiek pominąć. Z pierwszej mąki tegorocznych zbóż. Ten chleb to zwieńczenie starań wszystkich lubuskich rolników. Drogi gospodarzu naszej gminy, chleb ten ma dla nas wagę szczególnie zwyczajny. Dziel go stropnie i sprawiedliwie, żeby starczyło dla wszystkich. Dzielić ten chleb roztropnie i sprawiedliwie.
Zasłużonych dla Rolnictwa otrzymują Franciszek Podołowski, Władysław Podołowski, Henryk Motyka, Marek Dziewiatnik, Henryk Chomicz, Zygmunt Koziński, Robert Sikora, Zygmunt Sujka, Jan Grzeszczyński i Krystyna Opiła. Pan Marek Dziewiatnik. Żona zastępuje w tej chwili męża, ale jak Państwo widzicie, bardzo godnie. Pan Henryk Chomicz. Zasłużony dla rolnictwa pani Krystyna Opiła. Zasłużony dla rolnictwa pan Zygmunt Koziński. Zasłużony dla rolnictwa pan Robert Sikora. Mnie przypadł zaszczyt wręczenia odznaczenia panu Janowi Grzeszczyńskiemu. Odznakę honorową otrzymuje pan Zbigniew Jastrząb. Mi przyszedł zaszczyt wręczyć odznaki honorowej zasłużonego dla rolnictwa dla pana Zygmunta Sujki. Jest to taka podwójna dla mnie. Zapraszamy Państwa troszkę bliżej z kraju sceny. Oh,
15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kończymy dojenie! Przygotowała się. Proszę. Nie jest ta czarna ubrana. Nóżko mnie zachłapie. Widać dawnie. Pani Genovefa jest bardziej oszczędna, mniej jej się ulewa. 15 sekund. 12, 10, 6, 5. Zaśpiewaj, wygrają mentalne gitary. Piosenka cię woła, czy szkoły, czy stary. Zaśpiewaj, wygrają mentalne gitary. To co, kochani, skoro zaśpiewam, to może teraz z nami proste lala. Śmiało!